עס איז אזוי ווי זאגן אז ס'איז דא א category פון נבראים וואס הייסן די זון. זאגט די זון בעצם נישט קיין category פאר זיך, ס'איז דא איין זון. זאגט בעצם איז דא אזוי ווייניג מענטשן וואס זענען אין די ריכטיגע, וואס האבן די ריכטיגע פערספעקטיוו אויף אגדתא, אז עס איז בכלל נישט ראוי זיי צו רופן א category פון מענטשן. און די רמב ם זאגט אז זיי זענען מענטשן וואס respect ן איז גענוג, אבער זיי האבן די שכל צו באמת זיך מוטשענען צו פארשטיין וואס מען וויל דא זאגן, און אנצוקומען צו די אמת. און דאס איז די point. די point איז ווען די גמרא רעדט אין אזעלכע שפראך איז ווייל די גמרא זוכט נישט יעצט צו רעדן צו קליינע קינדער, זיי זיי convey ען טיפערע ideas, ideas וואס וואס צו רעדן דערפון אויף א גראבע אופן וואלט עס נאר אראפגעברענגט, און וועגן דעם גייען זיי אויף א איידעלערע אופן, אבער זיי trip ן, יא meaning די מעשה גייט זיי ווילד, יא די מעשה גייט, די גמרא דא אויף די היינטיגע בלאט אז ער פארציילט אים א גאנצע מעשה אז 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 ס'איז געווען עפעס א אקס א crocodile האט אים געגעסן א פייגעלע האט יענץ געגעסן האט זיך אוועק געזעצן אויף א בוים א גאנצע מעשה דארט און רב פפא זאגט דארט נאך רבה בר בר חנה ענדיגט די מעשה זאגט רב פפא ווען איך וואלט נישט אליין.